Medyo baboy. Medyo baboy. Kakakain lang, tae agad. Medyo baboy. Lakas huminga, bawang hininga. Medyo baboy. Kinalikot yung puwet, sabay aamuyin. Medyo baboy. Kakalikutin yung bulok, tas aamuyin. Medyo baboy. Kinamot yung libag, nangakitin yung kuko. Medyo baboy. Pautol na medya sila nagpalit. Medyo baboy. Susuka na yung nukpa. Medyo baboy. Panis na pagkain, di pa daw masyado kinain. Medyo baboy. Naliligo lang pag sinipa. Medyo baboy. Uutot ng mahina, tas ngingiti. Medyo baboy. Lakas ko mga dami bulok. Uubo na lang sa harap ko pa. Medyo baboy. Pinapalobo yung plema. Medyo baboy. Sobrang baboy. Mahilig mag... Sabay lunok? May ballpen ka? Wala! Medyo baboy. Namuuna yung libag, di pa naligo. Medyo baboy. Sabaw yung ulam, kinamay. Medyo baboy. Hinahalo pa lang yung pasit kanton, bumanat na. Medyo baboy. Sobrang gahaman sa pagkain, tugong mabhag, may tunog pa. May tigmaan. Medyo baboy. Sobrang baboy. Lahat na ginawang cotton buds, pati ballpen. Medyo baboy. Lakas mangulangot, tapos in public. Nagdugo na yung ilong, di pa nakuha yung kulangot. Medyo baboy. Sobrang baboy. Sobrang baboy. Sobrang baboy!